Mina olen Loore Miile. Mina olen Mikk Mägi. Ja meie oleme vegan restoranist Vee. Meie oleme juba igakuiselt loomuse toetaja liikmed. Loomud ei ole häält ega võimalust enda eest seista. Seda teeb nende eest loomus. Loomus annab loomadele hääle. Ja see on oluline asi. Hakka sina ka loomuse toetaja liikmeks ja teeme koos suuri asju.